خير. كيف غادي لا بريباراسيون ديال لي زيكزامان؟ كنتمنى تكون غاديه بخير ومزيان وما تستريسيوش راسكم. ان شاء الله كلشي غادي يكون هو هذاك، وان شاء الله غادي تفاليديو بلي نوت اللي بغيتو نتوما. الوغ كنبغي نشكركم على لو سوتيان اللي كتقدموا ليا، وانا فرحانه بزاف حيت العائله ديال هذه القناه غاديه وكتكبر. ميرسي بوكو بوغ الناس اللي يلاه جداد واول مره كيشوفوا لي فيديو ديالي ولا شين ديالي، كنبغي نشكركم اوسي. كنبغي نقول لكم مرحبا بكم في القناه. هاد القناه بيان سور هي بور فو، يعني لي كور اي حاجه كنديرها غير باش انها تفيدكم. الوغ ميرسي دوطخ فوا. كما نقول لكم قبل ما نبدا الفيديو، ما تنساوش ديروا ابوني محدكم دابا كتفرجوا في الفيديو، وتخطوا على الجرس اللي حداه باش كومسا اي حاجه حتى توصلكم في الحين، وبيان سور لايك وكومونتير ما تنساوش. الوغ نبداو على بركه الله. الوغ هاد لا فيديو هي بور لو هو موين اج، وي سي فري، مي انايا بغيت نزيدكم كيلكو انفورماسيون بور لو موين اج. الوغ on commence. Cette période d'instabilité où on avait des luttes, des empereurs qui ont été assassinés. يعني هاد la période كانت معروفة بعدم الاستقرار. L'empire romain a perdu ses forces économiques، غادي يفقد القوة ديالو الاقتصادية. La séparation de l'empire romain en deux parties، غتنقسم لنا الامبراطورية الرومانية deux parties. Première partie l'empire romain d'Orient et sa capitale est Byzance. L'Empire romain d'Occident et sa capitale est Rome. Cette séparation marqua la fin de l'Empire romain. يعني هي اللي هاد التفرقه اللي وقعت هي اللي غادي تعطي واحد النهايه للامبراطوريه الرومانيه. Alors Rome était attaquée par Goths qui ont effectué de campagnes barbares. يعني غادي روم بحال غادي تاتاكا من طرف لي غوت. بالنسبة Rome va chuter sous les coups de Goths. Après la chute, on a assisté à l'apparition des états minuscules qui ne vivaient pas longtemps. Alors يظهرونا des états minuscules اللي ما غاديش يبقاونا فترة كبيرة. La naissance des états vers 13e siècle qui ont une grande superficie avec un gouverneur central. Alors, il y a des résultats, il y a une puissance militaire, une économie solide pour garantir les échanges commerciaux. Il y a les résultats de l'État. Alors, on a des informations ici, on défend la vidéo qui est déjà à le Moyen-Âge. Alors, d'abord, on passe le haut Moyen-Âge. Le haut Moyen-Âge est une période qui a connu le déclin de l'Empire romain. هي واحد الفترة اللي عرفت le déclin ديال الإمبراطورية الرومانية. L'Europe ressemble comme des États mineurs marqués par l'absence d'un État centralisé qui gouverne tous ces États morcelés. يعني هاد l'Europe هذا كانت عرفت واحد الظهور ديال des États mineurs marqués، يعني كانت كتغيب فيها l'État centralisé اللي كتحكم دوك ces États morcelés اللي كيكونوا مفرقين مجزئين. Alors, devant cette situation d'éclatement, il y avait des efforts déployés. يعني كان واحد المجهودات اللي هي اللي من ضمنها l'apparition de dynastie de rois francs. شكون هما les rois francs؟ sont les différents royaumes barbares qui se sont succédés aux ont cohabité en Europe occidentale durant le haut Moyen-Âge après le déclin. On a donc dynastie de mérovingiens ou dynastie carolingienne. Pour la vidéo, Inch'Allah, on va la dynastie des mérovingiens, ou bien la vidéo prochaine, on pour la dynastie carolingienne, ou pour le Moyen-Âge central ou là, qu'on s'appelle classique. Alors, dynastie des Mérovingiens, ils tiennent leur nom de leur fondateur Mérovie. Ils gouvernent du 5 à 8 siècles, يعني حكم من القرن الخامس إلى القرن الثامن. Cette dynastie va essayer de regrouper ces états morcelés. يعني غادي تحاول أنها تجمع les états morcelés. Les Mérovingiens ont tenté d'unifier l'état، حاولوا أنهم يوحدوا الدولة. Le plan économique, les modifications, transformations dans les échanges commerciaux. يعني كانت واحد التعديلات، كانت واحد التحويل اللي كان طرأ على les échanges commerciaux. Auparavant, la majorité des échanges commerciaux s'effectuent tout au long de la Méditerranée. يعني mais يعني
بحال غادي alors نكملو باش تفهموا. mais il était détruit par les barbares. donc هاد les modifications وهاد المحاولات كلهم غادي يتدمروا على قيب زعما بسبب les barbares. alors les échanges vont se diriger vers le nord. غادي تحول المنحى ديالها vers le nord. l'apparition des premiers signes d'un système féodalique. الظهور ديالنا ديال واحد سيستيم اللي هو فيوداليك. يبداو الظهور ديال لي سين كوم سا بلا راه كاين واحد سيستيم فيوداليك ظهر لينا. alors plan religieux, la domination de l'église qui est la seule institution universelle de toute l'Europe. يعني l'église كانت هي l'institution universelle اللي كانت في داك الوقت في l'Europe. il symbolise christianisme كانت كترمز للمسيحية. il légitime leur exploitation et leur esclavage et boire la sueur de la population et secours à la religion. كانت كتساعد الدين وكانت بحال كتستغل la population. alors, il y avait des gens qui ont commencé à protester l'église à traverser des crises externes qui étaient menacées par la présence musulmane. donc l'église كانت كتحس بواحد التهديد من طرف الوجود ديال الاسلام. دونك كانت من خلال هاد لو موناس كانوا دي كريز اكسترن. alors une crise interne à l'intérieur de l'église d'ordre économique. l'aspect linguistique كانت la seule langue اللي كانت كتستعمل هي le latin. aspect culturel, l'église a exercé une censure étouffante à toute pensée libérale. كانت بحال كتخنقهم ما كتعطيهمش الحريه في التفكير ولا في الراي ولا في حتى شي حاجه. donc les gens étaient analphabètes. كانوا أميين الناس تماك في داك الوقيته في داك l'époque. seule tentative d'écriture c'était l'œuvre qui est considérée comme un encyclopédie. يعني كانت اول ظهور لواحد الموسوعه في داك الوقت. كانت هي المحاوله الوحيده في داك الوقت وكان عباره عن انسيكلوبيدي يعني موسوعه. نتمنى هاد لا فيديو تكون فاتكم. كندوي على لو هو مويناج شكون هي ديك لا بيريود. حاولت نعرف بها. كاينين جوج ديال لي ديناستي. الديناستيه الاولى اللي غنخدموا عليها اللي خدمنا عليها في هذا الفيديو هي ميغوفانجيان. شفنا لي بلون ريليجيو ايكونوميك لينغويستيك وكولتوريل اللي عرفت هاد لا ديناستي. دونك لا فيديو بروشين غتكون بوغ لا ديناستي كارولانجيان. نتمنى نكون فدتكم. وبالنسبه كوم توجور لا فيديو شوفوا في لا ديسكريبسيون لتحت غنحط لكم لي فيديو الاخرين اللي سبقوا باش كومسا اي فيديو بغيتو كتلقاو العنوان ديالو كتكليكيو بلا ما تبقاو تقلبوا عليه. وكيف ما العاده كنقول لكم ما تنساوش باش تدعموني ضغطوا على زر الاشتراك والجرس باش اي حاجه حطيتها توصلكم في الوقت. وتضغطوا على زر اللايك وبيان سور ما تنساوش لي كومونت.